Alléluia. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Et ta pena peto Yesu le fien ya. Amen. Peto jino la de sia de pa peta. Yes. Mi gale c'est pasteur Eli. Pegbe le radio la paix. Yes. Ta pena Yesu re to jino la unchu to jino la nyonu de sia de pa peta. Amen. Mi abe churchia et ni la grâce de Dieu. Maube amenu fefe. Que me ira maunu no la de sia de yo katsa vana radio ya ji. Apeto Yesu ne do musemi. Amen. Apeto Yesu ne ira mi. Amen. Aye me ira to chino la de sia de yo kata le miape gbesem. Le didi pe ba kle kuyope. Mao basine no miachi. Amen. Mao basine no miachi. Amen. Ye me ira autorité de sia de ikala tak pa me pe duyame. Mao kan basine no miachi. Amen. Ye radio la paix do la de sia de mao basine no miachi. Amen. Mao pe gbogbo ne no miame. Amen. Ye ebe muti afane ti anyide miachi. Amen. Yesu Kristo pe kolame. Amen. Mi ka fa moachi egbe. Ye ple mao pe nya. Yes. Mao pe nya nui ke uko nami be amia ko anatukwa. La be mi abe lupo pe ndudu e ya enye mao pe nya. Amen. Wala yi mutsi la ha hia na ndudu tunala. Ya pe lupo ha e hia mao pe nya. Amen. Egbe ya maba meneve ka tsumi be na mi ka le agbe. Ye ka le la me se e taye mi ka fa mao pe nyami ka fa radio la paix ya ji egbe. Amen. Be nya mao pe nya nyana tukwa katsam. Et ma cogbena, betine gobena, wa afia physique, mais parce que soit bien l'ennemi a idée ou na oji. Alléluia. Amen. Mais subo opele dula same. Jupiter be fia sabe ngbodume. Alléluia. Ye mi ejire mia kpɔmɛ nutata alo kɔsira gbɛbɛ wɔna ike mi wɔna ele internet di miate YouTube di miapo vie en Christ TV. Alléluia. Et mia kpɔmɛ bɛ nutata alo miapo la grâce de Dieu, Église chrétienne la grâce de Dieu. Quoi, on a des vidéos autonomes et miapo. Alléluia. On est ira mi la fille kemelia. Et mi dit on a mi miate mon ami le WhatsApp dit plus 228 70 81 18 44. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Que madonku nyaba numéro jina misereka. Numéro nyenda mede tibe yo ayom yo akere muti la yo aka senu comme kukukuro ma ponya unti la que mi ayom le 90 28 40 80. 90 28 40 80. Mou vaye le nye 96 43 97 11 96 43 97 11 Moufunyama après toi Yesu na ira mesiame. Amen. Alléluia. Amen. Que nya ide nya pe ma wu pe nya chi egbe eye afunya ejila mia ado beda chipo ma wu Yesu nye da akpe na wo akpe la be wo nya ye nyi agbe na mia wo eye wo nya manueme la agbela matema no miame ke le fien ya la ni ka fa be na mia ko wo nya nwi anadukwa ke me do gbera be wo nya ike la do Yesu enu yo kacha le amu me yo nye pe pechi amuja pechi bawo eye na la kusichi evio de siade be amesiame ike la se wo nya la papa na tro de wo mo nwi la chi apeto Yesu fonu fia wo nya la demegbe na wo nya la be wo nya pe gododo la kucheche gede never view me la Yesu Christo pen comme mi do gbera le amen. Amen. Alléluia. Amen. Yo ke mi ape mawunya pe tanya gan ite mi dara nyi le tua me e ya ile nye no fi ngutu no fi nyonu afika ye ne le ja wuwo mafo nye anu lewu nenye pe va jo la nyi gbanya ji fika ye ne le ja wuwo mafo nye anu lewu eye nye mi ape mawunya pe tanya gan ite mi dare tua me la be anyi gbanya ji la amejuro kwenye la nyi gbanya ji eye asime kwenye fa eye gbedeka lava dona wo no fi mutu no fi nyonu atroyi ape eye ape ka ija yi fi ka ija wuwo mafo nye nyanu lewu eye nyatepo ye cho memeda gbela nye nu ayi do tanya suade chi ikele gbogbon bena maupe ho nu ka ye nye maupe ho mi amegbe towe nye maupe ho amen eye maupe ho a ni de maupe nyama le 1 Corinthiens chapitre 3
verset 16 à 19. Corée de Tobac Ballet, Banto, Eta, Eton, pour 8 à 10, verset 8 à siècle. On a le film à Benam. Maoula, Eva Nona, Ame, Betaumi, et Miawenye, Maweko, et Maoule, Bromle, Tepuma Benam, Ame Yokela, Blé, Behola, Ihaya, Bleu, et Mega Trova, Genèse 35, verset 1er à 6. Et Mieji, à Kemetem, ou enu, et Megbolobena, Nema ou Femiano, Yesumeva Kabola, Kebela, Nyaka Ide, Eji, Hallelujah. Amen. Et Nyaka Noino, Tanya Soya Jibe, Maupe Ho, Maupe Ho, et Yemiao, Amebeto, et Mauglobena, mais la Blebe Hola, Ihaya, Agble. Amen. Que Legei Yala, Nyaka Gede, Moseba Bale, Tabla Tofo, Aton, Heleme ene. Hallelujah. Amen. Helema unya la beto Yesu Kristo kwa kolame. Tete wocho druma usio katsan le wosi ble wope tonge ona Jacob eye Jacob diode ati gansi le si hela late. Amen. Amen. Abe efame bena Jacob klewa pia ochitre be wa ide Betel eye wabe umenu wabe wofosana ma ubagbela eye ma utona mama utona Jacob bena ne tona epe amedro ple esra ple fia yo le mutibe one de mawu tutao dro mawu yo le wape mutila ne wakokudo wajide tu edomi tete ke Jacob gboro nyana epe metola ototo eye wode dro mawu yo katan le wo be mutila muti eye wo tu asina de ikwana be tonge le nyonu be tonti globena o de wa be tonge o ha kona Jacob Jacob kudola ko dide atikan la te. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. La belle ke du ko ya o yina be wa doko globe mawu. Yes. Ni mawu fa ipo nyonu male wa pe mutila mawu la biti do eye mawu ma dem anowo meu sale yi wo de wo pe nugbegble nyonu le wo pe mutila muti yo nye chien wo bag wo pe tonge lo pe tonti eye wo kudo ko di de gume fo o jemo yi de Betel. Hallelujah. Amen. O jemo yi de Betel elabe o nyanyu be na maula elaba no yomi afi atemu azomo ave do Betel elabe Betel be moji la nu klinu le moji be sala le moji ajeto le moji mamio le moji vudo le moji vonenye be maume le wo meula ke voni to ya ola wo le moji e ke wo de dro mawu yi kenye mawu tuto yo le wo be muti la muti e wo kudo wo dile gume fola e ke o jimo ple muti va fa e wo do Betel la ple muti va fa e be chala o me nyi be numa yo le wo be muti la muti ola enye nu gbegble le mawu ya gbo e ke mawu degbe brolonya mana obe one de dro mawu yo le wo be muti la muti e no dile gume o toto e ke o de la azo o jimo ple muti afa e yo ve do Betel ple muti va fa e la be mia me gbe to wenye mawu be ho mawu la menye be chochi o me wo va nona ake ame gbe to me mawu va nona ye ti mawu gbolo be na me ke gble edokwila iha ya agble va nenye be mawu gble o de fikai eleja no. Hallelujah. Amen. Ya ta egbe to ma hi o ha me nye be na de nu yo ne fokpla na wo muti la ikenye achodonu na wo muti la do ma hi me nye be na ko gble mawu be ho eye egbe ikene le senya ya bale ke Jacob ba pe me to se eye wo lo yo de eye o gbomo be muti afa ne o ha elo egbe ye bobodo ki ona ma eye ne denusia nu sikenye achodonu le wo muti la muti eye ne ko kudo ko de gumela ke akpo ma be muti kokwe ke akpo ma be muti afa ke akpo ma be yayira. Hallelujah. Amen. Verset 5. Yes. Emegbela wo jemo ke mauna vovo faje dusio fo khlao laji eyata wometi Jacob vio yome o. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ke Jacob me to o de truma wo shano enu gbegble nyonu yo le wa pe muti lanti ko dide gume vola obe o chemo yi na de Betel ble jijo ble muti afa eye mawu nabena mawu pe fofon ike leye tojila mo pe fofon fa nonuka is Jacob kwa kole ba piaji. Hallelujah. Amen.
Vɔvɔ yi ke le Mawu dzi la, Mawu tsɔ vɔvɔa kɔ da ɖe Yakob kple eƒe aƒea dzi eye yi ke wodze mɔ la, Mawu gblɔ bena futɔ ɖeke meti Yakob kple eƒe aƒea yome o. Aleluya. Amen, amen. Wobe fɔ ɖeke metu Yakob kple eƒe aƒea o. Elabena wode dzro Mawu ŋunyɔnu yiwo le woƒe ŋutilã ŋuti la, woku ɖoko de egume eye Mawu la eva nɔ wo me. Aleluya. Amen. Eye Mawu le wo me ta. Yeah. Mawu ƒe vɔvɔ gã yi ke le dzi la, ele dɔla yawo dzi, ele ŋutsu yawo dzi, ele nyɔnu yawo dzi, ele Yakob kple eƒe aƒea dzi eye vɔdzitɔ ɖeke megakpɔ ŋusẽ ɖe Yakob kple eƒe aƒea dzi o. Elabe Mawu le wo me. Aleluya. Nɔvi ŋutsu, nɔvi nyɔnu. Hafi Mawu la nɔ mewò la, ele na wo be. Ele na wo be na do to Mawu ƒe gbea eye na nye edziwɔla eye na de nu sia nu yiwo katã le wo ŋuti la ti yi ke nye atsɔdonu na wo ŋuti la, ade wo eye aku ɖoko de gume, megade wo vɔ kɔ da ɖe xɔ me o, megade wo na gblɔ bena exɔ asi ŋutɔ lo, nu yiwo ye ƒle kple yi ƒe ga yi ke nye atsɔdonu yi ƒe ŋuti la, 1 million yi ko ƒle, 500 000 yi ko ƒle, 2 millions yi ko ƒle, ye ŋuti ne be yakɔ da ŋgbe yakɔ ku ɖoko de me la ve yi ŋutɔ eye na garde ɖe wo xɔ mea. Etrɔ ka le wo xɔ me, legba ka le wo xɔ me, gbɔgbɔvɔ la ka va xɔ me na o, mamia la ka va xɔ me na o, edagbɔgbɔ la ka va xɔ me na o, azewo la ka va xɔ me na o, elabe wobe nu le gbɔ o, eya ta ne nye be nu sia si ke le wo ŋuti la ti ke nye dzro Mawu, yi ke nye Mawu tutɔ, yi ke nye nu ka nu tutɔ, nu nyɔnu le wo ŋuti la ŋuti ne edewo la, wo kuna do eye akote egume, enu gbegble ye wo dina ɖe egume, nu yi me nyo ne woazã wa eya wo kuna do ko dina, eya ta Yakob kple eƒe yi ke wo de dzro Mawu, awu yi ke va wu yiwo do, egbefu ba wu yiwo do, bagi yiwo le woƒe asiwo me, kpakple wobe tongewo la, wobe wode wo eye woku do eye woko di ɖe gume, elabe wodze si woxɔe se bena numa la enye ŋunyɔnu, numa la enye nu Mawu tutɔ le wobe ŋuti la ŋuti. Haleluya. Nɔvi ŋutsu nɔvi nyɔnu hã le nye asem egbe ne elɔ eye trɔ ɖe Mawu ŋusẽ kaɖatɔ ŋuti eye ne se mɔ ƒe gbea eye ne de atsɔdonu ɖe kpekpe yi ke le wo ŋuti la ŋuti eye ne ku doko di ɖe gumea, ekema akpɔ Mawu ƒe ŋuti afa abe le ke Yakob gakple be aƒea wokpɔ Mawu ƒe ŋuti afa eye wo ge ɖe Betel gakple dzidzɔ. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Elabena míawoe nye Mawu ƒe gbedoxɔ. Míawoe nye Mawu ƒe aƒe. Amen. Míame Mawu va nɔna. Yes. Ke ne Mawu kpɔna ɖe le wo ŋutilã ŋuti yi ke Mawu ŋutɔ me place na wo be ŋutilã o. Mawu kpɔna ɖe le wo ŋutilã ŋuti yi ke menye Mawu ye due na wo ŋutilã o. Mawu mate ma gava nɔ me o. Mawu ela rejeté o. Mawu ela gbe o. Elabena enya Mawu le wo ŋutɔ ɖokuiwo me etona be Mawu megava nɔ menye o. Eye meke la va nɔ me o. Gbɔgbɔvɔwo la va nɔ me o. Azewo la va nɔ me o. Mamiwo la va nɔ me o. Gake ne nye be ede ŋunyɔnu ɖe kpekpe le wo ŋutilã ŋuti la, ke Aƒetɔ Yesu la va kpɔ nɔƒe le me o. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ke mía aƒu ɖo mía ge ɖe Exode chapitre 33. Exode chapitre 33. Mose va gbalẽ velia, tabla tɔvɔ etɔ̃, kpokpui etɔ̃, me le Mawu nya le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Makplɔ mi ayi anyigba si dzi notsi kple anyitsi bɔ ɖo la dzi. Nyemanɔ mia dome ayi kpli mi o, elabena dukɔ kɔlialiatɔwo mienye, ne nyema gatsrɔ̃ mi le mɔ dzi o. Amen. Amen. Mawu kplɔ Israelviwo tso Egipte nyigba dzi. Eye Mawu ye do ŋugbe na Abraham, Isaac kple Yakob bena yana wo anyigba ɖe yi ke yɔna be enuka Akana nyigba. Hallelujah. Amen. Eyi ke Mawu kplɔ Israelviwo le Egipte nyigba dzi yina Kana nyigba dzi la, Mawu tutɔwo le woƒe ŋutilã ŋuti eye Mawu to na Mose be le yi ke ye do ŋugbe be yana wo Kana nyigba. Ne kplɔ wo yadɔ dɔla ɖe ela nɔ wo tsi eye woave do Kana ƒe anyigba. Gake wo nenye bena dukɔ kɔlaliatɔ ye wonyi, yi Mawu ye le kɔkɔe, yi mate ma nɔ wo me o, kple ŋunyɔnu yiwo le woƒe ŋutilã ŋuti o. Ye ti yi Mawu ye mate ma nɔ wo me o. Ne yi Mawu ye gblɔ be yeanɔ Israelviwo me akplɔ yi ɖe Kana nyigba la, yeatsrɔ̃ le mɔ dzi, ɖeka maganɔ agbe o. Eya ta la, wone de nu sia nu yi ke le woa ɖokui ŋuti la, one de wo ɖa. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Mawu le yɔ Israelviwo bena dukɔ kɔlaliatɔwo nyi. Egɔme nye be eto selawo, ame yiwo se dzime, ame yiwo se to. Egɔme nye be Mawu le gblɔ nya na wo menye gbe o.
menye si gbato ye ma wule gblonya ya na wo va o trito o se jime ye ti ma wule yobe du koko la ya to nya tepe no fi wo cho no fi no ha ile se nya ya wo do ma hi amade gbebele se do ma hi amade le se nya wo be maula ekpona mutila ekpona emeha ela be mutila la mautoe emeha mautoe eye maula eba no na mutila me hallelujah maula no na megbeto me eye maula gbolo be na fi aba no me o ne ye kponu gbegblade le wo mutila kema yi ma tema ga ba no me o ye ti maula gbona Israel fi obena one de nusi anusi kele wo be mutila ko dangbe ka fi ate wa ba no wo me hallelujah ta maula to na Israel ka Mose bena gbolo na duko bena duko kola liya to ye ne yi mawu ya no wo dome ayi pliwola ya tro le moji ya ta Israel Mose blo ide kana banyigbaji hallelujah amen praise the Lord egbe miawo mawu fi o mi ape kana nyigbanye chipo hallelujah mawu do chipo pe ngbe na miawo ya be ya na mi chipo waka fi mawu na o chipo la mawu do la no me o la nyigba ya ji eye mawu la no blo la nyigba ya ji eye mawu la fi wa le na we pe lolonu fo ne nye be wunyonu o le o mutila mawu matema ga ba no me o kaka wa ba blo ayi de chipo ela be chipo ele kokwe nu gbegbele mele te pe a nu nyonu mele te pe a eye mawu to le kokwe eye ta hian na o no fi mutu no fi nyonu be nu si anu yi ke la nye edile mawu ya gbo la no o ti la mutia na de o da egbe ne mawu watem ana o chipo amen verset 4 esi du kola se ngoji nyasiala wo de asi koni fa fame eye ami adeke megado acho o hallelujah amen eye ke Israel yo o senya ya bena mau gbolo bena du kokole ya to yonyi ela be nu yo plana wado ku enya munyo le yi ma gbata yi ma we ma te ma kan wo me ayi kana nye gbaji pli wo yi ke du ko senya ya la obe du kwa kata da si konyi fa fame hallelujah obe du kwa kata chinu zizi me du kwa kata chinu blani me ela ba o sebe ma o matema ga ba no yo me o ma o matema ga plo yo ai de kana nyi gbaji o ke ma yo de yo ai kana nyi gbaji a o de ne ma o me likpli o ne ma o me le me o ne wa plo yi de jipo de me ka go ja ga no le jipo o praise the Lord hallelujah yesu bena me ina jipo ma jira no pero tina mi e ne be redo di vola ma va ma ba kplo mi ya fi me le la mi ha mi na fi ma eye ne ma o me le me o la nyigba aje la kplo ai de jipo de me ka gbo ja no tutu gba ma te ma do jipo o hallelujah amen ne ma o me le me o la ma te ma de jipo hallelujah amen verset 5 yes verset 5 eye Yehowa kplo na Mose bena bolo na Israel fiobe du koko la lia towo mienye ne mano mi adome ayi plimi adababopo de kape ha la matromi e atamide mi ape achodonu odi e yako hafi manyanusi mawonami amen hallelujah ma outro bolo na Mose le verset 5 a bolo na du koko la lia towo nye nenye mau mano mi adome ai kana nyigbaji plimi adaba popo de kapene mano mi adome adaba popo de kapela ma chro mi le moji dan nekro doy ma be ya chro le moji ela be ma be nku ele kokwe ma wa to le kokwe ma be nku le kokwe e ya ta mau matema no nu ike enye edime hallelujah kana onye ediba me mau matema no meu keni mau gede afie de ke edile la mau la blendi ke pe eti hallelujah maula détruire eti de ke de pea hallelujah ka wa megbetone dile mewa maube la daba popo de ka pemela ya chron le moji matema you hallelujah praise the Lord hallelujah senya ya nyode yes ke o to na senya ya nyode dada senya ya nyode no finyon senya ya nyode leke olohi heya yo plasi kona heya yo lo achodo dona wo nti la se ma o pe gbe ma wu le gborobe wa be achodo nu yo to do be nti la nti ma o me gborobe nu ikenti ye ma no wo do me ye yin le gba aw
ma me gblɔ be nu yi ke ta yi ma nɔ wo dome ye nye nu ka amedudu amewu awo egblɔ be de woabe atsɔ donu hallelujah atsɔ donu wòdɔ nyanu yiwo le yɔ be atsɔ donu nu sia nu yi ke ne ko dona atsɔ na wo ŋuti la eye ne gblɔ be ye kɔ ŋkume mawu le de se ku ɖe ŋuti be ye me lɔ nene be atsɔ donu o hallelujah atsɔ donu tso wo da va kɔ ɖe afɔvi tso wo da va kɔ ɖe afɔviwo dzi nu sia nu yi ke le wo ŋuti la ŋuti nu sia nu yi ke le wo ta ŋuti wo ŋkuvi ŋuti wo nuto ŋuti wo alɔ ŋuti wo xɔ ŋuti wo ali ŋuti wo afɔvie ŋuti wo fesuwo dzi yi ke nye atsɔ donu la mawu le de se ku ɖe ŋuti be ne be yeanɔ me o aɖaba ƒoƒo ɖeka pe la yeatsrɔ o ye mate ma nɔ kpli o yeatsrɔ o eya ta se be mawu la etsri ŋuti la me be atsɔ dodo de sia de hallelujah amen hallelujah amen atsɔ dodo de kpe yi ke le do na wo ŋuti la mawu le de se ku ɖe dzi bena dasi le wo katã ŋuti hallelujah amen verset 6 tete Israelviwo de woƒe atsɔdonuwo di tso Horeb to la gbɔ amen eyi ke Israelviwo se nya ya la o vɔ ŋutɔ eye Israelviwo de woƒe atsɔdonu de kpekpe le woƒe ŋuti la o de wo dagbe amen Israelviwo de woƒe atsɔdonu de kpekpe yi ke le woƒe ŋuti la o de wo kɔ dagbe amen elabe o fɔna mawu nɔvi nyɔnu ne wo hã fɔna mawu a eyi ke le nya asem la zi ɖeka wɔ nyametsotso eye na de atsɔdonu de kpekpe yi ke le wo ŋuti la ti la de wo ko dagbe hallelujah hallelujah afi mawo be ne wonyi be wo de atsɔdonu le woƒe ŋuti la ti dagbe la afi yanya nu yi ke yate ma wɔ na wo hallelujah egbe yi ke le do atsɔnu le wo ŋuti la tia mawu mekpɔ le budami aɖeke tso ŋuti o bena leke ya wɔ na o tete o mawu mekpɔ le kpɔ o mekpɔ le dzesi o be yenye fia o fa ne nye be game yi ke de atsɔdonu le woƒe ŋuti la ti dagbe la afi mawu la budame tso ŋuti o be leke ya wɔ na o hallelujah praise the Lord se nya ya nyuie ɖe kpɔ nɔvi sisawo catholique sisawo o kpɔ wobe ŋudodo wobe awu dodoa o do le yina gɔme nyuie ɖe eye o tɔna gbɔ hã evana alɔtinu nyuie ɖe eye ne kpɔ wobe to ŋuti la ma kpɔ tonge le to na o elabe o se nya ya gɔme be mawu me lɔna nane be nu o ta ne kɔ sisawo be kpɔ ɖe me kɔ sisawo kɔ le na miawo kpɔ ɖe ŋu hallelujah akpɔ woƒe ŋudodo o do na nu le nɔnɔme nyuie me eye o tonge me nɔna to ŋuti la sisa ɖeke gbe ɖe o nenema ye nyɔnuwo kpata le yame do la nɔ hallelujah ne nye be edzra do le nɔnɔme nyuie me nenema ke edo la ga nɔ nyuie ɖe le eme hã hallelujah eme hã do la kɔ afie kɔkɔe nye la de blibo la wo ŋuti la do la kɔ eye eme hã do la kɔ fulele me do la nɔ me o kelele me do la nɔ me o amedudu me do la nɔ me o asi me do la nɔ me o ale yi sisawo do awu le nɔnɔme nyuie me eye wo me do tonge o la wo le nɔnɔme nyuie me le ŋuti la me eye eme hã la ahasi me do la nɔ wo me o matire me do la nɔ wo me o alakpa me do la nɔ wo me o amedudu me do la nɔ wo me o fulele me do la nɔ wo me o kema o de blibo na mawu hallelujah na nyɔnu de kpekpe le agbeyame egbe se nyi be mawu tsiri ŋuti la ba tsɔ dodo de kpekpe eye hafi kɔkɔe nye o la de blibo la eme do la nyo eye gota hã do la nyo ele be mawu tɔ ye nye ŋuti la mawu tɔ ye nye me hã eye mawu wo nyɔnu me ye mawu va nɔna ewo ŋutsu me ye mawu va nɔna ta ne ƒodi ŋuti la kple mea mawu ma kema kaba nɔ me o ta kɔkɔe nye la menye be ese me ɖeɖe yo be me ye mawu kpɔna ao ekpɔna ŋuti la hã la be ŋuti la ye wɛ amen hallelujah nyagere Job chapitre 22 verset 21 Job chapitre 22 verset 21 mais helema wonya le Yesu Kristo ƒe kɔme amen Jehonɔ kpli eye ŋu o afa elabena to esia me dzɔgbenyui ava dzi o amen mawu be Jehonɔ kpli eye ŋuti afa la va gbe wo me eye labe nenye be Jehonɔ kpli ya afie dzɔgbenyuiwo kpata la te ma va na o amen verset 22 xɔ nufiafia tso eƒe nu me eye eƒe nuƒoƒoƒo ne de dzi gbɔ na wo hallelujah xɔ nufiafia ya yi ke mawu le fia o le radio la pe ya di egbe la xɔ nufiafia ya de wo dzi me eye na wɔ eme nyawo na pratike o ebe xɔ nufiafia tso Yesu ƒe nu me Yesu le fia nu o zaya me nia nye me nye nufiala o nia me be ma do ŋku nu dzi na wo ye ke Yesu le menye ye be le do ŋku be nyawo dzi na wo be ye gblɔ le teƒe ya be leke ye gblɔ le teƒe ya be leke be nyɔnu ne nu aleke amegbetɔ ne nu aleke ne yate ma nɔ wo me hallelujah ta yi mawu le gblɔ bena xɔ nufiafia tso yi gbɔ
eye ye benya la ne George nyawo eye ta ma benya ye kele le sea ne George na wo nyonu Amen. ne George na wo mutu eye na nyechi wola eye na ko ti afa to ya ma ko e la be ma wo de ka kwatema na wo ti afa Mamu de ka kwatema na ontia fa. Me betori ke matema na ontia fa. Bo bare ke matema na ontia fa. Ye menya nu ike ne je hono kple ya. E je hono kple tia. E je hono kple gbe ya. E je hono kple me betoya. E je hono kple nu ka sika yo lawe ya. Me kai ne je hono kple. Yesu be na je hono kple yi. E ye mutia fa la va gbe mi na. Ko nu se fia cho yibo. E apojo gbe mi. Le anigba yan ti ba kple le woku me gbe apojo gbe mi cho yibo. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Verset 23. Ne etrode muse katatongu eye ne bobo do kuyo de anyi la ne ede numanyo dans le wo agbadon me. Hallelujah. Amen. Na obe ne bobo do kuyo na yi. Yes. Eye ne toto yi. Eye ne de numanyo dans le wo agbadon me la. Praise the Lord. Hallelujah. Numanyo kaye le wo agbadon amuti o. Babia elo. Numanyo kaye le wo muti la muti o. Numanyo kele maube kwa mutio. Numanyo kele mutio. Maube ne bobodo kyo ne toto ine de numanyo dale wagbado me la. Yes. Numanyo 24. Nyako numanyo da. Yes. Aye ne choto me sika kode kemi. Yes. Play orphi sika kode tofu pe kuyo mela. Hallelujah. Amen. Obeduka ne maube ne ede numanyo dale wagbado me. Yes. Aye, verset 24, le globe, ne ede to me be sika, woto nyonu se komelo. Eto me be sika, ne ede, e ga ple jonu yo ne okodo na e come. Ple alongti, ne ede o le eto ede, tinka sika nu eto me sika le woto muti. Aye ne de jonu le wa lo ple o komuti. Aye ne ko kode e keme, ne ko kode e tomi, ne ko kode anyiba tumela. Praise the Lord. Hallelujah. Oto bo muti polu ma o pe nya elo ma yen no bibla o pastor bibla elo ha gbo enya ya o ka enya ya o le bibla me na o na fe mutu ha me vi dola mutu dola nyonu enya ya o ka ta le nya gbo ma yen no bibla o ma o pe nya elo mo bi ma ko de ko pe o e ma de ke le me o e ya ta le ke o nle la e ya e nya me le gbo nya nya me le gbo de ko le pe o. Praise the Lord. Hallelujah. Verset 25 ebe Ekema, alléluia. Amen. Entre 24. Ebe, eye, nete, tome sika kode keme, ple orfi, sika kode tofu, pepe me la. Yes. Verset 5. Ekema, muse katato anye sika ple klosalo nao, glin. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maule brono bene e de to me sika ple jonu ple nuka e sika nu de pepe le wo muti la muti e ne ko kore to me ple pepe me la sika nu yo kata le muti o ne pote ko kore to me ne pote ko de egume ani ba tu me la ke ye mawu ya nye sika ple closer now glin. Amen. Amen. Bebede. Yes. Sikanu yoke ne lo egbe ne puna du jina ga prena o 500,000, 200,000, 300,000 la. Matema de o le mawe jikunu o. Ne mawu nye sika kple krosa no glin la kema efola ni ba yaji. Yes. Hallelujah. Amen. Ne mawu nye sika kple krosa no la ni ba la kema efola ni ba yaji. Amen. Vane wo ya chodo nu enye wo mawu la ni ba ke wo ya edapu. Fika ne ja wo ma fo nyanya nu lewu. Abe yeke gbe mo be kola mo be ha ya gbe. Verset 26. Ekema akpo jijo le muse katatomu eye awuwo mo ichi na mawo. Verset 27. Ne edo gbedane la adotowo eye awowo ajogbedeji. Hallelujah. Verset 28. Ne edo na ne tamela achechinawo eye kekeli aklende wo mo kataji. Amen. Mawu ne yira dola mutu ade. Mawu ne yira dola nyona de. Ke wo nya gome se selata. Ke me bia mapa me ni bebe ne tu. Be anye nya ya kataji wola. E ya yira la fana la nyigbaji. Ya yira la fana le chipo. E nya to gbeda. Chipo mawu Yesu me da pe na. E wo nya ya da. E la be elodukwa. E ne cho wo nya ya na dukwa. Bede wo ti be wanye chi wola o. Bede wo ti be na wa buta me to nya ti ye wa tro de wo Yesu mu se kada to muti. Ne muti afala fana la nyigbaji ka klo ti afa la ga fana le chipo ha. Yesu akpena de wo nya ya ta. Le Yesu Kristo pe comme ni to gbeda le. Amen. Amen. Shalom.